Uright wena menza yefondini ndizama ukwenza ento zoba ube romance yaqonda ndizama uba romantic kulo mfazi nako ke ndimthengela ilokhwe phaa kweento zabo bazithandayo ikona le shop yabo bathanda kwaShein uShein xa une-chance meza ungathi Shein hayi wethu Shein into inye leyo. Meza ngawuse nesi story sakho uthi kwathini ke uthi ke kum akayifuni le lokho soza inxibe yena ngoba akayithandi. Uyabona meza uba bekusithiwa ndim umuntu othengelo lokho ebezayinxibe lila hayi bezayinxibe efixiza basisegqitha abafazi hayi ndoda madoda hayi i-GPV iqala kanje ndizomcenga mno wam umfazi. Hayi manzondi yini ndikuthembe kangaka ngiyabagezisa mana abafazi ubucengana nomfazi. Uyabona mna soze ndicenge mfazi Zondi andicengi even impumulo zam mna. Uyabona impumulo zam kaziblokile ndiphefumla ngomlomo jini. Hayi mani yabagezisa abafazi. Hayi suka ngoku wena ubutshayela ibala apha entsukwini ubutshayela ibala apha ndikujongile pha ndikuhleka wena. Hayi Zondi uyabona mna soze ndive ngomfazi mna soze nanini soze ndive ngomfazi mna qha kaloku Zondi anditsho kukwam apha so ndiyayiklina iyadi xa ndimbone ebhizi ndincedise kwezinye izinto uyaqona but umfazi angeza ndithume mna andisosiyoyoyo mna. Uyabona indoda ethunywa ngumfazi siyoyoyo eso. Hayi ndoda amadoda ndiyakuva. Yabona wena Zondi abafazi abafuna ucengwa tu baseukufa abafazi busa kum. Yabona lo apha endlini uyayazi ndimhlalisa phantsi ngempama nje baby Inteni ngetsho mabendlini? Hayi wena mntu wam hayi ungakhathazeki mntu wam njengofika nje ufike gqibo kutsho naye uba ngabana uyahamba hamba ntwakuthi khululeka. Hayi Bofondini sisahleli njena sisahleli ntoni andihlelanga nawe mna andihlelanga nawe kawuhambe futhi nahamba Zondi mani hamba khawuhambe yho jini ufuna ukuxabanisa nomntu wam khawuhambe mani baby Benditheni ke chomi apha endlini? Iweske mntu wam uba ngabana ndimgxothe esafika lo mntu lo ndimxelele esafika uba ngabana wena awufuni izitshomi apha so ke ngoku mna soze ndenze into ezandixabanisa nomntu wam ndimgxothe esafika lo. He madoda hayi ungabomgqibi umntu Yefondini hayi boJames wandijikela njengotywala esuswini hayi nifika ndihamba Seke ndiphinde ndibone ishomi zakho apha qhwaba uxolo mntu wam. Eyazi chomi yam muso anathi Ewe ndiyamazi baby lunabantwana abaninzi kootata abohlukeneyo. ewe So ngawutsho ke bangaphi abantwana bakhe bebonke because kaloku bendimgcele kuthiwa umidiswe likula emveni kwalo weNigeria. bayifobe bonke and ke akanamntu oshiya abantwana so uzawushiya kakuhle. Hayi bo baby ndishiyeke nabantwana betshomi yakho. Akho moya mos uyandiva utsho uba ufuna. Hayi ndiyafuna baby makeze nabo. Yo abafazi hayi madoda ayenisele yo so hayi bo lo mntu uyaphi kanti intoni ingxaki yakhe ndizawusela nini jini yeke ndincede ndifike uhlele apha andizukubulisa nokubulisa mani. Yefondini undiphoxile mani undiphoxile Mfondini. Hayi kanti wena Mzondi ikhona nje wena into ibingicaphukisa phaa kuye ubusi besixabene uyaqonda ikhona into ibingicaphukisa phaa kuye so bendifuna umfaka imvubu nangoku uthe nje ugqiba uhamba nje ndangena naye endlini ndamdudula straight. Hayi akaphinda ndiqhele ngoku uyandazi undihloniphile kulaa ndawo akuyo ngoku. Hayi mani meza umfazi akabethwa imbi mani le nto uyithethayo. Hayi asinto uba ndiyambetha wena umfazi wam qha ingxaki yam andifuni uqhelwa Mzondi hayi andifuni jonge yabona abantwana Mfondini ngama-2000 straight
Oh madoda.